الح... طيب. أستاذة حنا، السلام عليكم. حياك الله يا أستاذة. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم. نعم يا حياكم أستاذة. الله أخواتي العزيزات. كيف حالك يا أستاذتي؟ الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. طيب. نبدأ بإذن الله درس إن شاء الله. ممكن ممكن بالدعاء، تفضلي يا أستاذة. لم أسمع جيدا ماذا قلت. نبدأ طيب. بالدعاء. نعم يا أستاذة. نبدأ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم يا مصرف القلوب والأبصار، صرف قلوبنا إلى طاعتك ورضوانك يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله اللهم اشرح صدورنا ويسر أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. اللهم اللهم يا اللهم ثبت قلوبنا على طاعتك يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا. اللهم اجعل القرآن شفيعا لنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة من غير حساب ولا سابقة عذاب. اللهم يسر حسابنا ويمن كتابنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب يا أستاذة، الحمد لله. ممكن أن نبدأ المادة إن أو شاء الله. التلقي أولا أو التفسير يا أستاذة. سأقرأ عليكم سورة الفاتحة الآن وأبدأ بتفسيرها. طيب ya Ustazah. Baik, بإذن akhwati, الله. Ustazah akan membacakan Al-Fatihah, kemudian Ustazah akan membacakan tafsirnya ya. Silahkan disimak baik-baik. Tafadholi ya Ustazah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الآن بإذن الله تعالى سوف أبدأ معكن أخواتي الكريمات بتفسير آيات سورة الفاتحة. نبدأ على بركة الله تعالى.
الآن سوف أتكلم عن سورة الفاتحة بشكل عام. من عظم سورة الفاتحة أن نقرأها في كل ركعة، بل آه لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. تريدين أن baik. تقولين الأولى؟ Nah, saya utarjim ya Ustazah. Al-Fatihah yakni surat yang تفضل. wajib kita baca setiap rakaat akhwati. Kemudian untuk sebagai pembuka ya Ummul Kitab, Al-Fatihah ini sebagai Ummul Kitab. Baik, silahkan Ustazah. Tafadholi. سأقرأ سطر سطر وتترجمين أنت أول بأول حتى يفهموا جيدا Oh, إن naam ya شاء الله. Ustazah. نعم. Ustazah, At-Tadir yakni at-tafsiru min tafsir Tabari atau Muyassar atau Awil Mukhtasar. ميسر، تفسير الميسر. Oh, tayyib ya Ustazah. نعم. Nah, Ustazah, نعم. وقلنا بل لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب، وأن سورة الفاتحة هي السبع المثاني، وأنها أم القرآن، وأنها تسمى بسورة الحمد لأنها تبدأ بالحمد لله رب العالمين، وأنها الشافية يعني تشفي من الأمراض، وأنها أعظم رقية بالقرآن الكريم هي سورة الفاتحة. يعني من يكون به ألم، من يكون به مرض ويقرأ على نفسه سورة الفاتحة فإنها سوف تكون شافية له بإذن الله تعالى. nah Ustazah. Tayyib akhwati, jadi Al-Fatihah adalah pembuka Ummul Kitab ya sekaligus sebagai penyembuh Asy-Syafiyah yakni penyembuh. Kemudian sebagai Sab'ul Mathani juga Ummul Kitab karena menjadi pembuka mushaf dan bacaan sholat. Kemudian As-Sab'ul Mathani 7 ayat yang diulang-ulang karena dibaca berulang dalam setiap rokaat. Kemudian juga Ummul Quran, Induk Al-Quran. Nama lainnya adalah surah Al-Hamd, pujian. Ya. Kemudian surah As-Sholah yaitu sholat. Al-Wafiyah, Al-Kafiyah, Al-Waqiyah dan juga Al-Kanz, harta simpanan ya. Kemudian Asy-Syafiyah tadi Ustazah menyebut bahwa sebagai penyembuh barang siapa yang menggunakan lafaz Allah maka insya Allah Allah berikan kesembuhan. Maka dari itu Al-Fatihah juga termasuk Asy-Syafiyah. Syafa yashfi, menyembuhkan. Baik. Tuasil ya Ustazah. نعم. وسورة الفاتحة هي أعظم سورة في كتاب الله عز وجل، وهي التي أوجب الله تعالى قراءتها في الصلاة، فلا صلاة إلا بأم الكتاب. Nah, jadi Al-Fatihah adalah surah yang Allah wajibkan dalam sholat. Nah, ya Ustazah. وهذه السورة المباركة نزلت في مكة، Dan surat وقيل yang mengandung keberkahan ini turun di أنها Mekah. نزلت مرة أخرى في المدينة، يعني نزلت في مكة، وقيل أيضا هناك أقوال أنها نزلت مرة أخرى في المدينة. إذن فسورة الفاتحة هي سورة مكية. Baik. Jadi salah satu riwayat menyebutkan bahwa turun kembali di Madinah ya surat Al-Fatihah ini namun tergolongnya adalah Makkiyah. Tayyib ya Ustazah. نعم. ومكية يعني ما نزل قبل الهجرة، فهو
مكي. إذا نقول أن السورة مكية نزلت قبل الهجرة فهي مكية، حتى لو كان نزوله بغير مكة. وما نزل بعد الهجرة فهو مدني، حتى لو كان نزوله بمكة أو عرفة. يعني ما قبل الهجرة نقول أن السورة مكية، وما بعد الهجرة نقول أن السورة مدنية. Nah, jadi akhwati, Makkiyah dan Madaniyah ini tidak terletak pada tempat turunnya, namun terletaknya pada poinnya, yaitu waktunya. Ketika qoblal hijrah atau sebelum hijrah maka disebut Makkiyah. Eee, jika setelah hijrah maka meskipun turunnya di Mekah, maka dia tetap disebut apa, kalau setelah hijriyah tetap disebut Madaniyah. نعم. وابتداؤها بقوله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الآن اختلف في هذه الآية أنها من الفاتحة أو أنها آية مستقلة في بدايتها، كما هو الحال في باقي السور ما عدا سورة براءة. Thayyib akhwati, jadi ada 2 pendapat bahwa Bismillahirrahmanirrahim itu termasuk dalam surah pertama Al-Qur'an, ayat pertama, dan ada juga pendapat mengatakan bahwa itu adalah sebagai batas di mana, pembacaan setiap surat itu dimulai. Nah, tafadhali ya Ustadzah. نعم. الآن والظاهر والعلم عند الله تعالى أن هذا باختلاف القراءات، يعني اختلفوا في أنها آية من سورة الفاتحة أو أنها آية مستقلة، يعني هذا باختلاف القراءات. ففي بعض القراءات من قال أنها آية كقراءة أهل الكوفة وغيرهم، وفي قراءة أهل المدينة، أو أنها ليست منها، وأن الحمد لله هي الآية الأولى. وعلى كل حال أجمع أهل العلم أنها 7 آيات، سورة الفاتحة 7 آيات. وهذا اختلاف القراءات، أنها آية مستقلة أو أنها آية في سورة الفاتحة. Thayyib akhwati, jadi menurut ulama Kufah, Bismillahirrahmanirrahim ini tidak termasuk, ayat pertama ya. Dihitung ayat pertama dari alhamdulillahirabbil alamin. Namun para ulama Madinah ya, para ulama Madinah menghitung, ya Ustadzah At-Tadir, ulama, Madinah yuqalu sab'ah, yakni, dakhil bismillahirrahmanirrahim. Bismillah نعم. yakni, ulamaul Madinah yuqal نعم. نعم. na'am. قراءة أهل المدينة أنها منها. Oh, na'am. Jadi untuk ulama Madinah 7 ayat itu termasuk si Bismillahirrahmanirrahim. Namun, pendapat dari ijma ulama Al-Fatihah 7 ayatnya adalah bersama basmalah tersebut. Na'am. نعم. والآن من مقاصد السورة بشكل عام، يعني أن من معاني سورة الفاتحة ومقاصدها تحقيق التوجه لله تعالى بكامل العبودية له وحده. هذه من مقاصد السورة، تحقيق التوجه لله تعالى بكامل العبودية له وحده. Nah, eee jadi Al-Fatihah ini adalah perwujudan, penyembahan tertinggi ya, sempurna sempurna tentang, penyembahan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya Ustadzah. نعم. الآن سوف أبدأ بتفسير الآيات آية آية. بسم الله الرحمن الرحيم، أي أبدأ بسم الله، أو أقرأ بسم الله، أو بداية بسم الله الرحمن الرحيم. والله هو المألوه والمعبود حبا وخوفا ورجاء
سبحانه وتعالى. Taib. Jadi untuk Bismillahirrahmanirrahim. Kaifa ya Ustadzah? Tadir mungkin antu kariri. La asma'u jayidan as-saud. أقول أي أبدأ بسم الله، أو أقرأ بسم الله، أو بدايتي بسم الله الرحمن الرحيم. والله هو المألوه المعبود حبا وخوفا ورجاء سبحانه وتعالى. واضح الصوت هكذا؟ Naam ya Ustadzah. Baik, jadi kita memulai dengan apa, akhwati, dengan lafadz Allah, kemudian di situ ada pengharapan, juga takut ya kepada Allah. Semuanya adalah di situ sebagai ta'abudiyah, kita seorang hamba kepada Allah. Naam ya Ustadzah. نعم. الرحمن أخص أسماء الله تعالى به سبحانه وتعالى بعد بسم الله، ويأتي بعد اسم الله مقدما على سائر أسماء الله الحسنى. Naam ya Ustadzah. أعيد. Naam. Tafadhal ya Ustadzah. Sa'abahat yakni fi misar. Nah, naam. Idzan bismillahirrahmanirrahim di situ eh, mengandung tauhid rububiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Ustadzah, mungkin antu wasili. نعم. الرحمن الرحمن أي ذو الرحمة الواسعة، فهو الرحمن بذاته. واضح أستاذة؟ Afwan, she's gone. أستاذة السلام عليكم. أستاذة، أنت معي يا أستاذة؟ Maybe she's having problem with her network. I'll call her. السلام عليكم.
Waalaikumsalam. I'm trying to get her back. Ustazah Hana, Assalamualaikum. The administration from Bandung is trying to get back Ustazah Hana, Tarjim person. وعليكم السلام ورحمة الله يا أستاذة. She'll be back in a minute.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Mu'allimati, nasta'min insyaallah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا بك أستاذة ميرا. Nah, Mu'allimati. نعم. بدأنا نحن تكلمنا عن تفسير سورة الفاتحة. سوف نعم. نبدأ بتفسير أول آية منها إن شاء الله. تكلمنا عن المقدمة مع المترجمة السابقة. نعم. نعم إن شاء الله الآن سأكمل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله أبدأ قراءة القرآن مستعينا به تعالى متبركا بذكر اسمه. تفضل. Nah, Mu'allimati. Baik, Ahwat, mohon maaf ya. Ini karena mutarjimah sebelumnya ada masalah di internet ya. Kita lanjutkan. Jadi lafaz basmalah maknanya aku memulai dengan membaca basmalah untuk meminta pertolongan ya. Meminta pertolongan kepada Allah dan untuk memperoleh barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, Mu'allimati. نكمل يا معلمتي. نعم. وقد تضمنت البسملة ثلاثة من أسماء الله الحسنى، وهي الله أي المعبود بحق، وهو أخص أسماء الله تعالى، ولا يسمى به غيره سبحانه. ممكن أعيد يا معلمتي معذرة. تضمنت البسملة ثلاثة من أسماء الله الحسنى، وهي الله، ومعنى الله أي المعبود بحق، وهي أخص أسماء الله تعالى، ولا يسمى به غيره سبحانه. Nah, معلمتي. Baik, lafaz basmalah ini mengandung asma-asma Allah yang baik ya. Pertama dari lafaz Allah sendiri, maknanya adalah al-ma'bud bihaqi. Jadi satu-satunya yang berhak disembah gitu ya. Satu-satunya yang berhak disembah, tidak ada yang menyerupai Allah ya. Jadi hanya khusus tadi ya, tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah gitu ya. Nah, Malimati. وثاني أسماء التي تضمنتها آية بسم الله الرحمن الرحيم هي الرحمن، ومعناها أي ذو الرحمة الواسعة، فهو الرحمن بذاته. Nah, kemudian asma Allah yang kedua di lafaz basmalah ini yaitu Ar-Rahman. Ar-Rahman di situ maknanya adalah Dzu Ar-Rahmah Al-Wasi'ah. Jadi yang mempunyai rahmat yang luas gitu ya. Yang mempunyai rahmat yang luas. Nah, Malimati. ثالث الأسماء التي تضمنتها آية بسم الله الرحمن الرحيم هي الرحيم، أي ذو الرحمة الواصلة، فهو يرحم برحمته من شاء من خلقه، ومنهم المؤمنون من عباده. Dzu Ar-Rahman. Malimati. فهو Mungkin يرحم برحمته من شاء من خلقه، ومنهم المؤمنون من عباده.
هذا معنى كلمة الرحيم. Nah, kemudian asma Allah yang ketiga di lafaz basmalah adalah Ar-Rahim. Ar-Rahim itu adalah yang sama ya, yang mempunyai rahmat Allah, tetapi di sini eh, ya dikhususkannya untuk al-mu'minun ya. Jadi orang-orang yang beriman dan hamba-hamba Allah. Nah, malimati. الحمد لله رب العالمين، أي جميع أنواع المحامد من صفات الجلال والكمال هي لله وحده دون من سواه. Nah, kemudian makna alhamdulillahirabbil alamin di situ maknanya adalah segala pujian ya, segala pujian bagi Allah eh, yang meliputi ini Rabbil alamin di sini adalah meliputi seluruh alam ya. Dan pujian ini tidak diperuntukkan untuk selain Allah gitu ya. Nah, malimati. نعم، إذ هو رب كل شيء وخالقه ومدبره، والعالمون جمع عالم، وهو كل ما سوى الله تعالى. Nah, kemudian Rabbul alamin ya. Rabb itu jadi pengatur ya kalau kita pahami ya. Rabb itu pengatur segala sesuatu ya, segala sesuatu. Kemudian al-alamin itu jamak dari alam, ya jamak dari alam. Artinya al-alamin itu selain selain Allah itu disebut alam. Jadi eh, kita termasuk kita sendiri ya, kita manusia dan seluruh ciptaan Allah itu disebutnya al-alamin. Nah, malimati. نعم. وكلمة الرب تأتي بمعنى المالك، الخالق، المتصرف، البارئ، وتأتي الرب من المالك فقط، كما نقول مثلا أنا رب البيت، ونقول أنا رب الكتاب، أي مالكها. Nah, kemudian makna ar-Rabb juga bisa dimaknai dengan al-Malik ya. Kemudian al-Khaliq, al-Mutasarrif. Jadi al-Malik yang maha memiliki gitu ya. Kemudian al-Khaliq yang menciptakan, juga yang mengatur atau yang menguasai ya. Kemudian al-Malik sendiri kalau misalkan dimaknai sebagai apa yang memiliki itu bisa misalkan bisa dicontohkan ya. Rabbul Bait ya. Rabbul Bait itu berarti yang apa ya? Berarti artinya dia yang memiliki, yang mengatur di rumah gitu ya. Kurang lebih seperti itu. Nah, malimati. وتأتي أيضا الرب بمعنى المصلح، المربي، ومنه قوله تعالى في سورة النساء: وربائبكم اللاتي في حجوركم، أي اللاتي تربوهن. Nah, kemudian al-Rabb juga bermakna al-muslih ya atau al-murabbi. Kalau di kita tuh al-murabbi itu biasanya dimaknai dengan bisa jadi apa ya? Pengayom gitu ya atau pembimbing mungkin ya seperti itu ya. Nah, seperti yang disampaikan oleh Syekh di surat An-Nisa tadi. Nah, malimati. نعم. والمقصود هنا بمعنى رب العالمين أي المالك، المتصرف، المدبر، المحيي، المميت سبحانه وتعالى. Nah, kemudian kalau makna Rabbul Alamin, Rabb ya, apa tadi? Rabbul Alamin, berarti di situ meliputi maknanya itu tadi ya seperti yang disampaikan Al-Malik, Al-Khaliq, Al-Mutasarrif, kemudian Al-Muhyi, Al-Mumit. Jadi yang memiliki, yang menciptakan, yang juga menguasai ya, yang maha juga yang maha hidup, juga yang maha eh, menghidupkan dan mematikan gitu ya. Nah, malimati. نعم. الآن كلمة العالمين قال بعضهم
معنى العالمين الإنس والجن، وقال بعضهم الإنس والجن والملائكة، وقال آخرون أنها كل ما سوى الله، وهو الصحيح. إذن هو رب العالمين، رب كل شيء سبحانه، ورب كل ما سواه جل في علاه. Nah, Malimati. Nah, kemudian makna al-alamin ya sebagian ada yang memaknai bahwa al-alamin itu adalah manusia ya. Al-ins wal jin, jadi ada yang memaknai manusia juga jin. Kemudian sebagian juga berpendapat bahwa al-alamin itu bermakna al-ins manusia, jin, kemudian malaikat ya. Kemudian juga ada yang memaknai segala sesuatu selain Allah. Jadi makna Rabbul Alamin adalah yang menguasai, yang memiliki dan sebagainya ya dari sifat-sifat tadi yang disampaikan dari maknanya yang menguasai apa-apa yang selain Allah. Jadi Rabbul Alamin yang menciptakan dan menguasai segala sesuatu di luar Allah Subhanahu wa taala. Nah, malimati. نعم. الرحمن الرحيم هو ثناء على الله تعالى بعد حمده. في الآية السابقة قلنا الحمد لله رب العالمين، حمدنا الله تعالى بجميع أنواع المحامد، ثم أثنينا على الله تعالى بقولنا الرحمن الرحيم. إذن هو ثناء على الله تعالى بعد حمده. Nah, nah, kemudian di ayat ketiga Ar-Rahmanir Rahim ini adalah salah satu bentuk pujian juga kepada Allah ya. Salah satu bentuk pujian setelah tadi pujian juga kepada Allah di ayat kedua ya yang Alhamdulillahirabbil alamin, yang di situ maknanya adalah bahwa segala puji bagi Allah ya dengan segala kita memuji Allah dengan segala bentuk pujian. Nah, Ar-Rahmanir Rahim ini juga bentuk pujian kepada Allah. Nah, Malimati. مالك يوم الدين، تمجيد لله تعالى بأنه المالك لكل ما في يوم القيامة، حيث لا تملك نفس لنفس شيء، فيوم الدين هو يوم الجزاء والحساب. Nah, kemudian ayat berikutnya Malik Yaumiddin ini adalah bentuk pengakuan ya. Bentuk pengakuan bahwasannya Allah itu yang maha memiliki Yaumiddin itu diartikan sebagai Yaumul Qiyamah gitu ya. Yaumul Qiyamah juga dimaknai sebagai Yaumul Hisab, Yaumul Jaza atau hari penghisaban atau hari perhitungan, juga hari pembalasan. Nah, Malimati. إذن الله سبحانه وتعالى هو ملك ومالك. الله سبحانه وتعالى هو ملك ومالك، وأنه مالك يوم الدين، هذا اليوم الذي تجتمع فيه الخلائق كلها، الله تعالى هو مالكها. Nah, kemudian Allah adalah Al-Malik, kemudian Al-Malik ya, dan bahwasanya dimaksudkan di situ tuh kan tadi ke makna Malik Yaumiddin itu ya. Jadi bahwa Allah itu yang memiliki ya atau yang merajai hari di mana hari itu dikumpulkan semua manusia gitu ya. Nah, Alimati. نعم. ويوم الدين هو يوم الحساب، لقوله تعالى في سورة الصافات أئنا لمدينون، يعني لمحاسبون. إذن هو يوم القيامة وهو الساعة. Nah, kemudian makna Yaumuddin tadi ya, Yaumuddin itu adalah Yaumul Hisab atau hari penghisaban sebagaimana yang disebutkan yang disebutkan oleh Syekhah di dalam surat As-Saffat barusan ya. Nah, Malimati.
إياك نعبد وإياك نستعين. نخصك يا الله وحدك بأنواع العبادة والطاعة، فلا نشرك معك غيرك، ومنك وحدك نطلب العون في كل شؤوننا، فبيدك الخير كله ولا معين لنا سواك. Nah, kemudian makna ayat berikutnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di sini maknanya adalah mengkhususkan ya, atau eh, penghususan ibadah kita ya, penghususan ibadah kita kepada Allah Ta'ala dan juga ketaatan kita kepada Allah Ta'ala. Kemudian juga di sini penghususan bahwasanya kita hanya meminta pertolongan kepada Allah ya. Dan tidak ada yang selain Allah yang bisa menolong kita, dan kemudian juga kita memohon segala kebaikan kepada Allah. Nah, Mu'allimati. نعم. وهنا قدم المفعول على الفعل، إياك نعبد وإياك نستعين. قدم المفعول على الفعل. لماذا؟ للاهتمام والحصر. إياك نعبد، لا نعبد إلا أنت. إياك نستعين، لا نستعين إلا بك. وقدم العبادة على الاستعانة. قدم العبادة على الاستعانة، لأن العبادة غاية، غايتنا نحن العبادة، والاستعانة وسيلة. وقلنا أن العبادة غاية لأن الله تعالى قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mungkin أعيد يا معلمتي معذرة. نعم، قلنا إياك نعبد، أي لا نعبد إلا أنت. إياك نستعين، لا نستعين إلا بك. وقدم العبادة على الاستعانة، لأن العبادة غاية والاستعانة وسيلة. وقلنا أن العبادة غاية لأن الله تعالى قال: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Nah, eh, nah di kata iya karena abudu wa iya karena stain ya, awat. Jadi di sini maf'ul ya, maf'ul itu objek. Maf'ulnya di situ iya kak di situ sebagai objek yaitu Allah Subhanahu wa taala. Kenapa didahulukan dari fiilnya ya? Jadi tidak na'budu dulu kemudian kak, tapi kak dulu baru na'budu. Nah, kenapa dikedepankan objeknya gitu ya? Karena di sini yang ingin disampaikan adalah bahwa kepada Allah lah gitu ya. Ini untuk penghususan ya, untuk penghususan dan untuk memberikan sebuah bentuk perhatian gitu ya, sebuah bentuk perhatian dan penghususan bahwasanya apa namanya kita beribadah itu hanya kepada Allah gitu ya. Kemudian kita juga meminta pertolongan itu hanya kepada Allah. Nah, di mana didahulukan di sini kita beribadah ya, didahulukan ibadah daripada meminta pertolongan ya. Kan kalimat itu iya karena abudu wa iya ka nasta'in. Kenapa ibadah itu didahulukan daripada kita meminta pertolongan gitu ya. Kenapa didahulukan ibadah? Karena ibadah itu adalah tujuan ya. Adalah tujuan, sementara kalau meminta pertolongan itu adalah wasilah atau perantara gitu ya, perantara ya wasilah kepada Allah. Nah, kemudian kenapa dikatakan bahwa apa namanya
ibadah itu sebagai tujuan. Nah, ini juga berkaitan bukan kaitan ya. Ini selaras dengan apa namanya? Ayat Allah di surat Az-Zariyat ya, yang wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya, tidaklah kami menciptakan tidaklah aku menciptakan manusia dan jin kecuali untuk beribadah. Nah, Malimati. نعم. وهنا إياك نستعين، يعني نستعين بالله ليعيننا على العبادة، فالعبادة هي المقصد وهي المطلوب الأخير، فلذلك قدمت للأهمية. إياك نعبد وإياك نستعين، فالعبادة هي كل ما يحبه الله من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Nah, kemudian iya karena stain ya, bahwasanya kita meminta pertolongan kepada Allah. Meminta pertolongan kepada Allah itu untuk apa? Yaitu tadi untuk beribadah, ya. Jadi kemudian kenapa dikedepankan tadi ya? Kenapa dikedepankan ibadah tadi ya sudah dibahas ya. Nah, jadi kita tuh dalam rangka mencapai tujuan kita, yaitu tujuan untuk beribadah kepada Allah. Nah, untuk mencapai itu tuh kita membutuhkan pertolongan dari Allah gitu ya. Nah, kemudian apa yang dikatakan atau yang dikategorikan ibadah ya. Ibadah itu adalah segala sesuatu ya, segala sesuatu yang dicintai Allah, yang disukai Allah, baik dari perkataan ataupun perbuatan gitu ya. Baik itu yang zahir atau yang nampak, juga yang tidak nampak atau yang batin gitu ya. Zahir dan batin, yang nampak dan tidak nampak. Nah, Mu'allimati. نعم. والاستعانة هي طلب العون من الله تبارك وتعالى. Ya, kemudian isti'anah ya, makna isti'anah itu adalah meminta pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. نعم. والآن هذه الآيات، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. هذه الآيات كلها جاءت ماذا؟ مقدمة، كما قال الله تبارك وتعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين. فإذا قال الحمد لله رب العالمين، قال الله تعالى: حمدني عبدي، يعني الله تعالى نحن نصلي يرد علينا ويقول: حمدني عبدي. لذلك ونحن في الصلاة يجب أن نقف قليلا على رؤوس آيات سورة الفاتحة لنفهم معناها ونستشعر رد الله تعالى لنا في الصلاة. فعندما نقول الحمد لله رب العالمين، الله تعالى يقول: حمدني عبدي. تفضلي بالترجمة لأكمل. Nah, Mu'allimati. Nah, di surat Al-Fatihah ini ya, Akhwat ya. Jadi dari lafaz basmalah, kemudian Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini adalah sebagai muqaddimah ya, muqaddimah. Nah, di mana ini kan dibaca ketika sholat ya. Nah, di dalam sholat itu Allah membagi dua ya. Ketika kita sholat Allah membagi dua. Membagi dua itu di mana? Maksudnya bagaimana? Jadi ketika kita mengucapkan apa namanya ayat-ayat Allah khususnya di surat Al-Fatihah ini, nah ketika kita mengucapkan lafaz Alhamdulillah, Allah juga pada saat kita membaca itu tuh Allah menjawab sebetulnya gitu ya.
Jadi ketika kita membaca lafaz alhamdulillah ketika sholat Allah menjawab hamadani abdi. Jadi Allah tuh menjawab bahwasanya hambaku telah memuji aku. Nah, makanya tadi kata beliau kalau ketika sholat ya, ketika membaca lafaz alhamdulillah itu sebaiknya kita berhenti sejenak gitu ya, berhenti sejenak untuk eh, seakan-akan kita sedang mendengar bahwasanya Allah tuh sedang menjawab eh, apa namanya dari surat Al-Fatihah yang kita baca khususnya di ayat kedua ini gitu ya. Nah, Mu'allimati. نعم. وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي. فإذا قال مالك يوم الدين قال الله مجدني عبدي. وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين قال الله هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. Najadani mana najadani ya Mu'allimati معلش najadani نعم. abdi ma makna najadani abdi إذا قال مالك يوم الدين قال مجدني عبدي أي عظمني azamani من na'am تعظيم الله تعالى أنه مالك يوم الدين. هذا من تعظيم الله تعالى أنه مالك كل شيء. na'am ثم مالك فقال مجدني يقول الله مجدني عبدي يعني من التعظيم لله تعالى. na'am ثم إياك نعبد وإياك نستعين ممكن أعيد يا معلمتي فإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين تكلمنا عن العبادة وتكلمنا عن الاستعانة. الله نعم يقول هنا هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. لأننا الآن بعد آية إياك نعبد وإياك نستعين سوف نسأل الله تعالى، نسأله الهداية ونسأله الاستقامة. فهنا نعم قال إياك نعبد وإياك نستعين فقال الله تعالى هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. هذا نعم معناه. نعم معلمتي. Baik, kemudian ketika kita mengucapkan lafaz Ar-Rahmanir Rahim ya. Nah, pada saat itu juga Allah tuh sedang menjawab bahwasanya hambaku telah memuji aku gitu ya, memuji. Jadi hampir sama dengan lafaz hamdalah tadi ya di makna Ar-Rahmanir Rahim itu. Kemudian ketika kita mengucapkan Maliki Yaumiddin najadani abdi atau azamani abdi bahwasanya hambaku sedang mengagungkan aku gitu ya, mengagungkan dan memuliakan aku. Kemudian ketika kita mengucapkan lafaz iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah menjawab, ini adalah antara aku dan hambaku. Dan untuk hambaku, apapun atau apa saja yang diminta oleh hambaku. Ini berkaitan dengan tadi makna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tadi ya. Bahwasanya kita meminta, beribadah dan meminta pertolongan kepada Allah. Maka ketika kita baca ayat ini, eh, Allah tuh menjawab untuk hambaku apa yang dimintanya. Begitu. Nah, Malimati. Malimati. نعم ننتقل الآية اللي بعدها. نعم اهدنا الصراط المستقيم أي دلنا إلى الصراط المستقيم واسلك بنا فيه وثبتنا عليه وزدنا هدى. وثبتنا وثبتنا فيه وثبتنا عليه وزدنا هدى. ya. Kemudian di ayat berikutnya, nah, Malimati. Ihdinaus siratal mustaqim. Nah, maka makna ayat ini adalah dullana ila sabilik ya. Jadi ini adalah bentuk permohonan kita ya, bentuk permohonan kita agar Allah menunjukkan kita ke jalan yang lurus ya. Ihdinaus siratal mustaqim dullana ila siratal mustaqim. Kemudian wasluk bina fi. Jadi ini juga bentuk permohonan kita untuk bisa menjalani ya, untuk bisa menjalani
apa yang Allah tunjukkan ya di jalan yang lurus ini, kemudian juga untuk meneguhkan kita di dalamnya, dan juga permohonan kita untuk meminta petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, mualimati. والصراط المستقيم هو الطريق الواضح الذي لا اعوجاج فيه، وهو الإسلام الذي أرسل الله به محمدا صلى الله عليه وسلم. Nah, kemudian makna siratal mustaqim ya, siratal mustaqim ini adalah artinya jalan yang jelas ya. Jalan yang jelas, yang dimaksud di sini jalan yang jelas ini adalah yaitu Islam ya. Di mana Islam ini adalah agama yang Allah turunkan dengan perantara Nabi Muhammad Shallallahu alaihi wasallam. Nah, malimati. نعم. تكلمنا، والآن يأتي الطلب وهو قوله تعالى اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا قيل أنه ثبتنا على الصراط المستقيم، وقيل اهدنا أي زدنا هداية. Nah, kemudian kata ihdina ya. Kata ihdina ada yang mengatakan bahwa maknanya di sini adalah tabitna ya. Tabitna ala sirat al-mustaqim, artinya permohonan kita untuk agar Allah meneguhkan atau menetapkan kita di jalan yang lurus ya. Ada juga yang memaknai bahwa ihdina ini adalah memohon untuk menambahkan hidayah ya. Zidna al-hidayah. Memohon untuk menambahkan hidayah atau petunjuk. Nah, maulidi. نعم. وهذا يقوله من كان مهتديا. والآن يقول قائل: كيف يقول المهتدي اهدنا مع أنه مهتدي، يعني مهتدي إلى الصراط هو، فكيف يقول اهدنا كالرسول صلى الله عليه وسلم أو نحن عندما نصلي؟ إذن نقول اهدنا أي ليزيدنا الله هدى، فنحن مهتدون ولله الحمد والمنة. فلماذا نقول اهدنا؟ يعني زدنا هداية. إذن هنا بمعنى هي زدنا هداية يا الله. فقال أهل العلم اهدنا أي زدنا هداية وثبتنا على الهداية، والمعنيان صحيحان. Nah, kemudian tadi makna ihdina juga ya. Jadi kenapa kita kan termasuk yang sudah mendapatkan petunjuk gitu ya. Ketika kita sudah mendapatkan petunjuk, artinya kita sudah berada menjadi seorang muslim mungkin gitu ya. Jadi berarti kan sudah mendapatkan petunjuk. Kenapa kita juga meminta kembali ya dengan lafaz ihdina ini ya. Maka makna di sini tuh makna permintaan kita kepada Allah itu adalah meminta kepada Allah untuk ditambahkan gitu ya. Ketika kita sudah dapat petunjuk, maka kita meminta agar ditambahkan hidayah dan juga ditetapkan ya atau diteguhkan di dalam hidayah tersebut. Nah, mu'allimati. نعم. وقال آخرون لما كان الإنسان دائما في عمل، يعني أن كل إنسان دائما هو في عمل، وكل عمل يحتاج إلى هداية، أليس كذلك؟ كل عمل يحتاج إلى هداية، فنحن الآن نحتاج إلى هداية. في الصلاة نحتاج إلى هداية، وبعد أن نخرج من هذا الدرس نحتاج إلى هداية من الله. ولذا ناسب أن يكثر الإنسان من قراءة هذه السورة المباركة، وأن يقول دائما اهدنا
أي لما سيأتي، وهكذا. يعني هي طلب الهداية من الله في كل شيء، في كل عمل، حتى يوفقنا إلى مرضاته وجنته إن شاء الله. Insya Allah. Nah, kemudian makna ihdina ini juga ada yang mengatakan bahwa eh, ini tuh kita perlukan ya, kita senantiasa memerlukan hidayah. Nah, karena kita setiap manusia ya, secara umum manusia, nah, kita khususnya yang sudah menjadi muslim, dalam setiap amal-amal kita ini memerlukan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ya. Ketika kita sholat, kita memerlukan hidayah gitu ya, mungkin dari segi tata cara dan sebagainya. Kemudian juga ketika kita belajar ya, dan setelah kita belajar, kita membutuhkan juga hidayah dari Allah. Maka eh, apa ya istilahnya tuh lazimnya kita kalau mungkin di luar sholat juga melazimkan doa ini ya, ihdinas siratal mustaqim, karena kita ini dalam setiap amal kita membutuhkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mu'alimati. نعم. الصراط، معنى الصراط هو الطريق، والعرب لا تسمي الطريق صراطا كما يقال حتى تجتمع فيه 6 أمور، فليس كل طريق تسميه العرب صراطا. تفضل يا مترجم. Nah, kemudian makna sirat sendiri ya, makna sirat. ولا واضح؟ Nah, mungkin Aid yang malam lebih. نعم نعم، أنا أفصل في الشرح حتى تفهموا الصورة وتدبرها يعني. إذا الصراط هو الطريق، معنى الصراط الطريق، والعرب لا تقول عن الطريق صراطا إلا إذا اجتمعت فيه 6 أمور، يعني أن يكون واضح، أن يكون متعينا، وأن يكون موصلا للمقصود، وأن يكون واسع، وأن يكون أقرب طريق، وأن يكون مستقيما. النمر الثاني يعني متعينا، ما معناه يا معلمتي متعينا؟ يعني معين، معين. يعني تم تعيينه، معروف أين هو. نعم معلمتي. من التعيين، يعني من التعيين. نعم. نمر أن واضح، يكون موصلا للمقصود. الطريق لما نسميه صراطا تجتمع فيه 6 أمور. قلنا أول أن يكون واضح هذا الطريق. نعم. واضح معروف أين هو. متعينا يعني تم تعيينه أين هو. نعم. يكون موصلا للمقصود، يعني أنا سلكته فأوصلني إلى ما أريد. أن يكون نعم. واسع هذا الطريق، واسع، هذه من صفات الصراط يعني. وأن نعم. يكون أقرب طريق، قريب يعني وليس بعيد عليه فيه مشقة. وأن يكون مستقيما. نعم. والمستقيم هي أخص أوصافه، إن أكثر صفة على الصراط هي أكثر صفة مهمة فيه هي أن يكون مستقيما. وإنما قال الصراط المستقيم ليتنبه على أخص أوصافه على أنه مستقيم. واضح؟ واضح ya معلمتي. Nah, baik. Nah, Ukhti Syasyah, silakan. Ya, kemudian makna sirot ya. Sirot di situ maknanya adalah thariq. Kalau kita yang pernah belajar bahasa Arab ya, thariq itu diartikan jalan ya. Tetapi orang Arab itu tidak semua thariq ya atau dikatakan jalan itu dinamakan dengan sirot ya. Jadi
kecuali orang Arab itu akan menamakan torik itu sirot ketika berkaitan dengan 6 poin ya, 6 poin. Yaitu ketika dia jelas gitu ya. Dia bisa dikatakan sirot itu ketika urusannya yang berkaitan dengan sesuatu yang jelas gitu ya. Kemudian poin kedua adalah untuk menggambarkan sesuatu yang khusus muayyan. Jadi ini tertentu ya, poin tertentu mungkin yang di jalannya tuh jalan tertentu gitu ya. Kemudian juga untuk menunjukkan wasilah untuk mencapai maksud gitu ya. Untuk mencapai maksud, maka dikatakan sirot. Juga dikatakan sirot ketika berkaitan dengan sesuatu yang luas ya, wasi'. Nah, kemudian poin kelima adalah ketika jalan ini dekat gitu ya. Jalan ini dekat atau qarib gitu ya. Nah, kemudian poin keenam juga dikatakan orang Arab akan mengatakan torik sebagai sirot kalau dia mustaqim atau lurus ya. Maka di situ di ayatnya kan sirotol mustaqim. Jadi untuk menunjukkan sesuatu yang memang lurus gitu ya. Nah, نعم. معلمة. ثبتنا الله وإياكم على هذا الطريق يا أخواتي، وهذا طلب المؤمنين لربهم تبارك وتعالى أن يهديهم إلى هذا إلى هذا الصراط المستقيم. فدائما ندعو الله سبحانه وتعالى أن يهدينا إلى هذا الطريق، إلى هذا الصراط المستقيم إن شاء الله. Ya, jadi kita senantiasa dianjurkan untuk senantiasa berdoa ya, berdoa kepada Allah agar Allah senantiasa menunjukkan kita ke jalan yang lurus. نعم. صراط الذين أنعمت عليهم، يعني طريق الذين أنعمت عليهم من عبادك بهدايتهم كالنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ya. Kemudian makna siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ya dan seterusnya. Jadi tadi kan kita sudah minta kepada Allah ya untuk menunjukkan kita jalan yang lurus. Nah, di ayat berikutnya ini dipertegas kembali bahwa jalan yang lurus ini adalah jalan yang sudah yang Allah karuniakan ya, yang Allah berikan itu kepada siapa saja ya, di antaranya kepada para nabi ya, para siddiqin, para syuhada dan para solihin dan semua yang rafiqo itu menyertai ya. Jadi yang disifati dengan bukan disifati ya. Pokoknya jalan lurus ini yang pernah Allah kasih ya, yang sudah Allah kasih, yang sudah Allah tunjukkan tadi kepada para nabi, as-siddiqin, asy-syuhada, was-sholihin. Nah, نعم. معلمتي. إذن وأقصد صراط الذين أنعمت عليهم وصراط الذين أنعم الله عليهم فسرها الله تبارك وتعالى في سورة النساء. قال تعالى: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وهؤلاء الذين أنعم الله عليهم، وهؤلاء هم الذين يطلب المسلم أن يكون على طريقتهم وصراطهم صراط الذين أنعمت عليهم. Nah, kemudian makna siratal ladzina an'amta alaihim ini juga tadi seperti yang disampaikan ya, bahwa ini tuh bentuk permohonan kita agar kita ditunjukkan kepada jalan ya, kepada jalan yang lurus yang Allah karuniakan kepada para nabi, as-siddiqin wasyuhada wassolihin itu ada di surat An-Nisa ya.
ada di surat An-Nisa yang disampaikan oleh Syekhah tadi. Dan juga kita memohon agar di apa namanya ya, diberikan nikmat yang sama juga kepada semua orang ya. Jadi selain para nabi, para siddiqin, asyuhada, wassalihin, juga kepada siapapun ya. Siapapun yang senantiasa berada di jalan Allah gitu ya. Di jalan yang lurus, yaitu di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, Malimati. نعم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين، أي لا أريد طريق المغضوب عليهم ولا الضالين. والمشهور كما جاء عند الترمذي وغيره أن المغضوب عليهم هم اليهود، وأن الضالين هم النصارى. فهؤلاء هم الذين أمرنا الله تبارك وتعالى بأن نجتنب طريقهم، طريق المغضوب عليهم ولا الضالين. Nah, kemudian di ayat terakhir ya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini jadi pernyataan bentuk permohonan kita juga ya. Tadi setelah kita meminta petunjuk untuk senantiasa berada di jalan yang lurus ya. Kemudian juga kita memohon kepada Allah, jalan yang lurus itu bukan jalan orang-orang yang al-maghdub ya. Al-maghdub ini dimaknai sebagai Yahudi ya. Al-maghdub itu orang yang dimurkai ya. Dimurkai itu orang Yahudi. Kemudian abdalin itu adalah an-nasara atau orang-orang Nasrani gitu ya. Di mana mereka-mereka ini ya, Yahudi dan Nasara ini adalah mereka yang menempuh jalan yang tidak diridhoi ya, tidak diridhoi, maka Allah juga memerintahkan kita untuk menjauhi mereka gitu ya. Dan kita memohon kepada Allah agar kita dijauhkan ya, agar kita dijauhkan dari eh, apa namanya, apa-apa yang mereka lakukan ya, jalan yang mereka tempuh gitu. Nah, Mualimati. نعم. إذن اليهود مغضوب عليهم. لماذا؟ لأنهم عرفوا الحق وتركوه، عرفوا طريق الحق لم يتبعوه وتركوه. أما النصارى ضالين، الله قال عنهم ضالين لأنهم لم يعرفوا الحق ولم يبحثوا عنه، لم يعرفوا الحق ولم يبحثوا عنه. هؤلاء النصارى الله قال عنهم ضالين لأنهم لم يعرفوا الحق ولم يبحثوا عنه. Nah, nah kemudian kenapa ya Yahudi ini dimaknai atau disebut sebagai al-maghdub ya, yang dimurkai atau yang dimarahi ya, kalau kita maghdub dimurkai ya. Kenapa? Karena Yahudi ini adalah mereka ini mengetahui kebenaran ya. Kebenaran artinya mengetahui sebetulnya mengetahui siapa nabi ya, mengetahui Islam itu seperti apa. Artinya yang jalan yang lurus tuh mereka tahu gitu ya. Tapi mereka tidak mau mengikuti gitu. Bandel gitu ya, tidak mau ngikut gitu. Walaupun mereka sebenarnya tahu. Nah, tetapi kemudian kalau Nasoro, kenapa Nasoro ini dikatakan Abdalin ya, dinamai dengan Abdalin karena mereka ini tidak mengetahui kebenaran ya. Mereka tidak mengetahui kebenaran itu seperti apa. Artinya yang dimaksud dengan ya jalan Islam ya Islam. Nah, mereka tuh tidak tahu, tapi juga mereka nggak mau berusaha untuk cari tahu gitu. Jadi tidak tahu, tapi juga nggak mau nyari tahu gitu ya. Nah, Mualimati. نعم. نعم. الآن نقول لماذا الله قدم المغضوب عليهم على الضالين؟ لأن لشناعة كفرهم، كفر اليهود. كفر اليهود أشد من كفر النصارى، لأن اليهود عرفوا الحق ولم يتبعوه، والذي يعرف الحق ولم يتبعه هو أشد كفرا. إذن هنا قدم الله المغضوب عليهم لشناعة كفرهم، كفر اليهود، كما قال تعالى
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. الآية جاءت في سورة النساء، قال أن اليهود أشد كفرا من النصارى، وقدم اليهود أيضا لأنهم أقدم من النصارى. اليهود كانوا في زمن سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام، أما النصارى كانوا في زمن عيسى عليه الصلاة والسلام. وأيضا اليهود والنصارى كلهم من بني إسرائيل، فموسى من أنبياء بني إسرائيل، وعيسى عليه الصلاة والسلام أيضا من أنبياء بني إسرائيل. Nah, kemudian di ayat terakhir ini, kenapa al-maghdub ya, al-maghdub atau Yahudi ini didahulukan ya, pengucapan lafadznya itu ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Ya, kenapa didahulukan daripada an-nasara ya, ad-dallin? Kenapa? Pertama karena Yahudi ini kekafirannya itu lebih apa ya, lebih dahsyat gitu ya. Kafirnya mereka itu lebih keras gitu. Jadi melebihi orang-orang Nasoro gitu ya. Karena mereka kenapa dikatakan lebih dahsyat? Karena mereka sebetulnya tahu ya, tahu yang benar tapi mereka nggak mau ngikut gitu. Dibandingkan dengan Nasoro yang memang nggak tahu gitu. Nggak tahu tapi mereka nggak mau nyari tahu. Nah, maka Yahudi ini dikategorikan dia kekafirannya itu lebih dahsyat gitu ya. Atau lebih keras gitu. Eh, sebagaimana yang sebagaimana firman Allah dalam surat An-Nisa ya, tadi yang dibacakan oleh Syekho terkait dengan kekerasannya atau kedahsyatannya kekafiran Yahudi ya. Kemudian poin kedua, alasan didahulukan Yahudi ya, karena Yahudi ini mereka lebih dahulu diciptakan ya, lebih dahulu artinya bukan diciptakan, masa mereka itu lebih dulu dibanding dengan kaum Nasrani ya, di mana Yahudi ini turun di zaman Nabi Musa, sementara Nasoro atau Nasrani ini turunnya di bukan turun ya, adanya itu di zaman Nabi Isa gitu ya. Nah, kemudian poin ketiga, penyebab didahulukan juga Yahudi daripada Nasoro ini karena Yahudi dan Nasrani ini adalah sama-sama dari Bani Israel ya, para nabi dari kaum Bani Israel. Nah, Malimati. إذن غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذن غير طريق المغضوب عليهم الذين عرفوا الحق ولم يتبعوه كاليهود، وغير طريق الضالين عن الحق الذين لم يهتدوا إليه لتفريطهم في طلب الحق والاهتداء إليه كالنصارى. Nah, maka makna ayat terakhir ini ya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ya, jadi ini adalah ghair ya, selain. Jadi selain jalan orang-orang yang mengetahui kebenaran tetapi tidak ingin mengikuti ya, yaitu Yahudi, juga jalan orang-orang yang tidak mendapatkan petunjuk ya, dan tidak mau ya, mereka tuh tidak mau mencari petunjuk gitu ya, tidak tahu dan tidak mau mencari tahu ya, tidak mau mencari tahu gitu ya, seperti tadi yang disampaikan oleh Syekh. Nah, Muallimati. نعم. والآن عندما يشرع الإنسان من هذه الآيات، عندما ينتهي من قراءتها، قراءة آيات سورة الفاتحة، إذا كان في الصلاة يقول ختم سورة الفاتحة يقول آمين. إذا كان في الصلاة إذا قرأ هذه السورة وختمها
أن يقول آمين، أي اللهم استجب معناه آمين، اللهم استجب لنا، لأن سورة الفاتحة تضمنت دعاء عظيما وفقنا الله وإياكم إليه يا الله. Nah, kemudian ketika seseorang sudah menyelesaikan pembacaan surat Al-Fatihah di dalam sholat ya, maka disunahkan untuk melafadzkan amin ya. Dimana maknanya di sini adalah ya Allah kabulkanlah gitu ya. Kenapa di sini perkataan kita disunahkan membaca lafadz amin ya? Karena di sini adalah bentuk permintaan kita untuk mengabulkan apa ya? Mengabulkan apa yang kita minta tadi ya. Karena surat Al-Fatihah ini isinya adalah berisi doa-doa yang sangat agung gitu ya. Seperti yang tadi sudah dibahas. Nah, Mu'allimati. نعم. الآن سوف أعطيكم فوائد في هذه الآيات. فوائد هذه الآيات. أول فائدة: افتتح الله تعالى كتابه بالبسملة، بسم الله الرحمن الرحيم، ليرشد عباده أن يبدأوا أعمالهم وأقوالهم بها طلبا لعونه وتوفيقه. Nah, faidah ya, ini faidah yang kita bisa ambil dari surat Al-Fatihah ya. Pertama, Allah ya, Allah membuka surat Al-Fatihah ini dengan basmalah ini untuk apa ya? Memulai segala amal ya. Untuk memulai segala amal ya, artinya tadi yang melibatkan perkataan ataupun perbuatan ya. Untuk apa namanya? Segala amal ini kita memohon pertolongan kepada Allah gitu ya. معلش يا معلمتي نعم. انتهى الوقت يا معلمتي. نذكر فقط الفوائد وننهي إن شاء الله. نعم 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 نعم، معلمتي تفضل. بقيت 3 فوائد فقط يعني أقرأها نعم عليكم إن شاء الله. نعم معلمتي. إن شاء الله. من هدي الفائدة الثانية: من هدي عباد الله الصالحين في الدعاء البدء، يعني عندما نبدأ بأي دعاء نقوم بتمجيد الله، يعني تعظيمه والثناء عليه. أول إشي نقوم عندما نلتجئ إلى الله تعالى بالدعاء، نقوم أولا بتمجيد الله والثناء عليه سبحانه، ثم الشروع في الطلب. Nah, kemudian faedah yang kedua adalah ya, jadi seorang hamba Allah yang solih ya, semoga hamba Allah yang solih, hikmahnya adalah ketika akan berdoa ya, ketika kita akan berdoa, maka dianjurkan untuk terlebih dahulu kita ini mengagungkan Allah ya, mengagungkan Allah, kemudian juga memuji Allah ya. Nah, baru setelah itu kita memohon atau berdoa ya, kita mengajukan atau meminta apa-apa yang kita ingin sampaikan kepada Allah gitu ya. Nah, Malimati. الفائدة الثالثة: تحذير المسلمين من التقصير في طلب الحق كالنصارى الضالين، أو عدم العمل بالحق الذي عرفوه كاليهود المغضوب عليهم. Ya, kemudian poin berikutnya adalah faedahnya adalah agar Muslim itu berhati-hati ya, berhati-hati untuk menjauhi ya, untuk menjauhi. Nah, Malimati. تفضل. نعم أكمل. Ya, jadi tahdir al-muslim ya. Jadi untuk mewanti-wanti kita sebagai muslim agar kita dijauhkan ya. Kita meminta kepada Allah agar dijauhkan dari jalan-jalan tadi ya orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasrani ya, dengan
karakter-karakter mereka yang sudah disebutkan tadi ya. Nah, معلوماتي. دلت السورة على أن كمال الإيمان يكون بإخلاص العبادة لله تعالى وطلب العون منه وحده دون سواه. هذا من كمال الإيمان. Nah, kemudian juga di faedahnya ini adalah menggambarkan tentang kesempurnaan iman ya, bahwa kesempurnaan iman itu bisa dikatakan sempurna ya. Iman seseorang bisa dikatakan sempurna ketika satu, dia ikhlas kepada Allah, ikhlas beribadah kepada Allah ya, tidak beribadah kepada selain Allah. Nah, kemudian ciri kedua adalah sempurnanya iman seseorang adalah bahwa dia meminta pertolongan hanya kepada Allah ya, dan tidak kepada selain Allah, khusus kepada Allah saja ketika dia memohon pertolongan. Nah, معلوماتي. نعم، جزاك الله كل خير يا مترجمة يا أستاذة ميرا. الآن وجزاك هكذا معلوماتي. تفسير سورة الفاتحة. جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada wabarakatuh. pertanyaan boleh Ustazah Mira. Ya, Kalau ada pertanyaan boleh. sebentar saya tanyakan dulu. Ya معلماتي mungkin naftah يعني الوقت في السؤال يا معلمتي، هل ممكن؟ تفضل. Baik, silakan. Hanya ini referensi ayat surat An-Nisa di Robbal Alamin itu surat An-Nisa ayat berapa? Oh, ya معلمتي في سورة النساء ayah kam yakni يوجد كلمة رب العالمين يا معلمتي. نعم، لم أفهم مع السؤال. أعيدي. يعني في سورة النساء في ayah kam يعني موجود كلمة رب العالمين. لا يوجد سورة النساء كلمة رب العالمين. في أي سورة؟ أنا تكلمت عن وربائبكم اللاتي في حجوركم. هذه معنى، أنا تكلمت عن معنى مثلا الرب يعني فيه منها بسورة النساء وربائبكم اللاتي في حجوركم. الآن سوف أرى أين هي الآية. Nah, في سورة النساء هذه. jadi kata robnya ini ya Bu ya, kata robnya Iya, ini. Jadi, karena ada beberapa surat yang saya butuh nomor ayatnya. Semua yang beliau bacakan tadi ayatnya nggak disebut. iya, kata beliau mau dilihat dulu. Oh begitu, kalau nggak lewat WA aja. Oh gitu? Hmm. Untuk yang lain juga kan bisa dibaca. الآية رقم 23 من سورة النساء وربائبكم اللاتي في حجوركم يعني اللاتي تقمن على تربيتهن. عندما 23. تكلمنا معنى الرب المتصرف المدبر نعم. المالك. نعم، هذا الذي تعنيه يا أختي. نعم. هذا Ya, jadi مقصدين. نعم معلمتي. نعم 23 صحيح يا معلمتي؟ نعم نعم، آية طويلة جاءتي. نعم. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم. هذه الآية. نعم. وربائبكم يعني اللاتي تقمن في تربيتهن. نعم. نعم، Di هذه surat معنى An-Nisa. وربائبكم. نعم. Nah, di ayat ke-23 katanya Bu. Jadi yang mengandung kata Rob ini tadi. Maaf, untuk ayat-ayat yang lain gimana? Ada As-Sofat, ada Azariyat. Oh iya, nanti saya tanyakan ya. Ya, Di baik. WA nanti. Oh, Ya, iya. baik. Jazakillah khair Ustazah. وإياكم. Jazakillah khair Syekho. وإياكم، جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. نلتقي بإذن الله في الحصة القادمة إن مع شاء الله. إتقان سورة الفاتحة. سوف نأخذ إتقان الآيات في الحصة القادمة، تجويد نعم. الآيات. نعم إن شاء الله يا شاء الله. معلمتي. إن شاء الله. جزاك الله خيرا يا معلمتي. أحسن الله إليكم وبارك الله فيكم. وإياكم.
Wa fikum barakallah. Baik, Ahwat, kita sudah di penghujung waktu ya. Kita cukupkan sampai di sini. Mohon maaf lahir batin mewakili lembaga karena mutarjimah sebelumnya ada masalah di jaringan ya. Mohon maaf kalau misalkan ada kekurangan dan kehilapan selama saya menerjemah. Insya Allah dilanjut di pekan depan Itkon surat Al-Fatihah. Jadi mulai talaki dari beliau ya, talaki surat Al-Fatihahnya. Untuk tafsirnya Alhamdulillah sudah selesai. Mohon maaf lahir batin, kita tutup dengan hamdalah dan doa majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan. warahmatullahi Salam wabarakatuh. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Assalamualaikum. wabarakatuh.